Kuspaia. Praise the Lord, viia le Atua nei taeao matagofie. Faafetai i le Atua ua aulia mai lenei aso matagofie o lo o maua pea e outou le manuia faapea foi au nei nei tagata vaivai. Viia le Alii nei taeao, faafetai i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau silisili i le lagi. Viia le Alii o a mai outou nei taeao, nei taeao i feafo'i pea le viiga i le Atua, auā o Ia o le Tupu o Tupu, o Ia o le Alii o Alii, o Ia o le Tama o le Faavavau, o Ia o le Alii o le Filemu, o Ia foi e ifo ma toatutuli ai tagata uma, e tulivae, e tautau le lelei ma le alofa o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Viia le Atua i lenei taeao, ia faafetai i le Atua i lenei aso fou faaopoopo foi i aso o lo tatou olaga. Viia Iesu. A mai outou lenei taeao. So, lenei taeao, ia, fia faitauina foi se upu mai le Afioga Paia le Atua. Ia, lea ua tea le itula e fia, e 11. Ia, blurry ma le mea lea. Tea 11 a, lea la ua 5 e tea 11 ia, lea la o te fia faitauina le upu ma le Afioga Paia le Atua e maua lea i le Salamo e 33 fuaiupu muamua. Inā pepese ia iā Ieova o outou o e amiotonu e ono lava, ie ua amio sa'o ona vivii atu, ona vivii atu a, vivii atu. So o le viiga, o le viiga o le mea le pito sili ona manao i ai le Atua a, a fia manao loa au se viiga fai mai, oi o au na faia le mea lea, o au na faia le mea la, oi o au na faataua le tupe le tupe, o au na faia le tupe e fai ai le lafoga, o au na tele lau sefuluai, o au na faataua le taavale laina la, o au na kukana le meaai na, o au, o au, o au, o au, o au, o au, o au. Ua fia o au, ua fia tatou o au i ai i lenei tausaga, lenei lalolagi a, tele ia o au, o au, o au, o au. But with God. So le mea la lea, ia, o le viiga, o le viiga e aumai i lou loto, o, o le mea atoa lea e tatau ona e faafoi atu i le Atua. So se taimi lava, e le te le faatali se e molu i le falesa, no! E te nofo atu i le taavale e vivii atu i le Atua, ke le nofo i lalo laau faatali lau pasi, lalo le ulu, lalo le esi, lalo le fai, pe te alu i le maumaga, pe te molu i le sami. Tusa pe te molu i le sami, e te manatua e vivii pea. E le tautala la lou gutu pe a alu, pe a alu e molu le sami, a o lou loto o lo o vivii atu ia te ia i taimi uma lava, taimi uma lava ona e le iloa e tatou, boom, sau lava le snap lea, emo le maka sau a Iesu, a afio mai Iesu, ke afio mai Iesu, ia, ua ita afio la ua le alu kei au i le lagi a, so ua nofo au i lalo nei e ai au mau feai a. Ia ae o le viiga o le mea pito sili lea na fiafia i ai le Atua a. Ia tele faalogo ai i nei vaitau a ua ua taumafai tagata e vivii atu tagata ia te e vavai atu ia te ia a vivii atu tagata ia like other you know all the most famous singer in the whole world. You know, all of those people, they grow up their life ko kogo o le faaolataga i kogo o le lotu a tagata uma lava le pepesi tagata la na ola ifo i totonu o le lotu a i totonu o mea tapuaiga mea tatau ai mea pepese mo le viiga o le Alii. A o le taimi la lenei, oh no, everyone, yeah, boom, yeah, yeah, dum dum, yeah, she, ua manao e avatu le viiga i tagata a o le e le lelei, e le lelei, e le lelei ia e tatau lava ona toe faafoi le viiga i le au le viiga, i le ona le viiga uma lava a. Tatau lava ona toe avatu le viiga e faalaei ai le tatou Atua, e faapale ai le tatou Atua, e faa you know, e fusia ai le Atua i le viiga, e faaofu ai o ia i le viiga, aua o le mea na e tatau ona tatou tā kītara, David, David tā kipalau, a vivii, na taatia e lou kipalau, e le ale tā kipalau i o le faletaavale, ping pese ai lava, o lo o e vivii i le Atua David, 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 David vivii i le Atua taimi uma e te alu i le aoga a David, Taimi o a taimi e te vivii ai, ia, a o au pe fanau i se taimi, a taimi e alo i le aoga, savali ai i le aoga, la e savali lava, and like, oh, thank you Jesus, Lord, viia oe Tama, viia oe le Atua malosi. Ia, o le viiga o lo o fia manaomia mai e le Atua lau viiga mai lou fofoga aua na ia fausia i tatou i lona faatusa, na ia manavaina i pona'i Isu, ina ia form up mai le tagata lea o oe, aulelei lea oe, o lo o e tilotilo mai ma e vaavaai mai ia te au. Ia, o lou viiga se, just, you know, se taimi e ke kuka i le meaai, o lo o e usuina le pese e tatau i le Atua, o lo o e avatu lou viiga a. Ia, e tusa lava pe te le fiafia mai ia te au ma au video, ia ae avatu pea, e avatu pea e tuu i ou autafa, ona e i ai te, ua i ai se taimi faagali e manaomia ai, and then you play, boom, push the button and comment down below if you like, if you don't like. So, ia e viia le Atua, ia faamalosi na mo outou nei taeao, ia pepese ia i le pese fou a, ma ia, ia pepese ia iā Ieova o outou o e amiotonu, e ono lava i e ua amio sao ona vivii atu. O e amio sao, o e amio sao ona vivii atu. I e ua amio sao. Ia, lea, o le Afioga Paia o lo o tautala mai. E le o au. E le o au, e le ni upu a au. O upu a le Afioga a le Atua. O lo o faapea mai i nā pepese ia. I nā vivii atu ia Ieova. I nā vivii atu ia ia iā Ieova i le kitara, ia fai pesega iā te ia i le nā peli e 16 mānoa. Oko kai manga ia. Viia le Alii, ngai ke iloa ka le piano, o lo o e iloa foi ia, ka kikala, ka le bass, whatever you know what to do, instrument, just bingo, play and praise the Lord. Usu pese, viia le Alii a, faafetai le Atua. Avatu pea kēia le viiga ona, ona e i ai taimi faagale e galo ia tatou le Atua a, ia, ae, ae a, a ka tilotilo atu i, a tilotilo i mea ia e tutupu i le lalolagi a, tupu le, mea ia e tutupu mai lenei vaitaimi, se o tagata ia e feita i le upu a le Alii a, ia, ia, e feita i le upu a le Alii a, ia. Lea ua iloa ua outou silafia uma ia, ua outou iloa uma, ua outou iloa le Atua, ia. Na e tou te iloa le Atua, ia. Ia, e leai se mea o i ai, atonu lava e i ai le tagata e aoga ai lenei nei, nei fuaiupu, atonu lava, aua o lo o saunia pea e le Atua mea faapea, a, tusa pe pe te ita mai, ia, ia, ae viia pea le Alii, viia pea le Alii. Viia pea le Alii taimi uma a. Tusa pe, pe maua lou falaoa ma le paka, na le ki a inu. Oso le mea! Viia le Alii o lo o maua le falaoa ma le paka a. Inu le vai. Oh, praise the Lord, thank you for the water. Ia vaai, free paipa, ki paipa inu. Viia le Alii a, la la atu ai fafo ole i o i isi mea, ia, maua ma se fasi meaai ma se sisi. Le Atua saunia le gata mai lau $2, mai le $1, avatu ia oe le apu e tasi. O isi taimi ma te ofo i le faleoloa, ma te ola i le downtown lea i makou. E, la e i ai le basket, the basket la e i ai, e free fruit for the children. Oh my God, that's nice, that's God create those things for the children, especially the children. O ka manaia. Vaai, viia le Alii, o la ko tilotilo faafetai le Atua. Ke la taimi ke la tilotilo i meaai e o saunia e le Atua la meaai la, la e tu mai le pou e tumu i apu o moli, o pea, o fruit uma mo tamaiti. Ia, ia vaaiga le atu a tamaiti ia ka ve tu piki mai le apu, piki mai le vaai, o ngā mea uma saunia uma e le Atua, faafetai le Atua i nā mea uma a. I isi taimi, tuutuu mai le faitotoa, avatu lou $2 lea, avatu le $10 lea e faatau ai le meaai a tamaiti, ia viia le Alii ua saunia e le Atua ngā agelu mo le meaai a tamaiti. Ia, faafetai le Atua i lana upu, i lana Afioga Paia, luitauina ai pea o tatou olaga, ia, ma ia e manatua ua latalata le afio mai o le Alii. Tatou galulue faatasi, tatou Ola i lana upu. E i ai foi taimi ou te sese ai au ia, a o lea lava ou te alu lava, keep on going a. E i ai isi taimi e sese e ita ai, e te ita ai a, ia a ita la, ia ua le toe ita foi le ita umi lava, ia a o lea ua ita foi ni ita tasi minute, ai. A e i ai isi ituaiga ita foi lea ita atoa lava le po a le aso, 3, 4, 5, 6, atoa le vaiaso la e ita lava. Ia tusa e moi lava o la e ata atu a o totonu ia o la e matuai la e mageso uma totonu o le loto a. Ia, ia, ae ia, ia maua tatou le onosai, ia onosai mea e tiga ai a faapea o se tagata tau. Ia aumai foi se isi fuaiupu foi faapea le tusi i totonu i mafale, ia viia ai le Alii. But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all things, all these things shall be added unto you and me. Oh my God. But seek him first. See, ia tatou saili atu le Malo o le Atua lana amiotonu, ona ia faaopoopo mai lea o mea uma lava tatou te mananao ai. O ka se manaia a e maua lea i le o le le a le tusi la Mataio. Mataio e ono ono Mataio ia se i so tusi. Where is it? Ono fuaiupu e 33. Oh, pela oi. Lua. A ia outou muaʻi saili le Malo o le Atua ma lana amiotonu, ona faaopoopoina atu lea o ia mea uma ia te outou. Oka, a ia outou muaʻi saili le Malo o le Atua ma lana amiotonu. Faapefea ona tatou saili le Malo o le Atua? Faapefea mai i lo tatou overcome ina nei o ni mea se tele o lo o o lo o o lo o mamafa i tatou mafaufau. Ah, just you know, just overcome everything. Things like our bills to pay, don't worry about it. Just settle down and you know, just faatalitali lava ma ma foi ma ia e iloa i lou faatuatua o lo o i ai le Atua i mea uma a ma ia e ia outou muaʻi saili le Malo o le Atua ma lana amiotonu. Ia outou muaʻi saili, ia o so'u manatu ai i lena mea, ou te iloa na e te iloa foi e tele lou malamalama ai i le Afioga i le Atua. Ia outou muaʻi saili le Malo o le Atua a. Ia muaʻi saili le Malo o le Atua, lona uiga ua matuai e alu ai a, e le faapea e te alu atu sulu Tusi Paia, no, e e tuu atoatoa i ai lou loto a i lana Afioga ola i lana upu, tou aga tatalo anapogi, you know, just faatasi atu lou loto ma le Alii i taimi uma a. Seek him first. Seek him first. Ia outou muaʻi saili le Malo o le Atua ma lana amiotonu. Ona faaopoopo lea e le Atua a, fai mai e saili la tatou, e saili, saili faapefea? O lou overcome lea, aua te ita, aua te ita i mea nei olaga, aua le maimoa lou taimi i le isi tagata la e ita mai ia oe, le isi tagata la e fai ou tala, le isi tagata la e leaga mai loto palapala, la e leaga mai le loto. Aua te popole i ai, just toe vali ou maka, vali ou gutu, ma matuai vali lou ulu, ae ma e fiafia lava oe i le Alii ia, matuai pule lava oe ia. Fai o lou mafutaga ma le Alii, that's the best thing. Ma le viiga o le Alii o lo o manao mai ai, ona faaopoopo laia one by one. Te ia le sau le isi aso, ia ua tele mai lau totogi a, o le isi aso, ia ua fai lou faleaiga, ua mai uma tagata fatau lou faleaiga. Ia, ma le lilo ai manatu, oi gā, o la e la e sau ai le Atua a i taimi i le va gā a. Ia oo le isi aso e tago atu lau bank la ua i ai le $20. Ui viia le Alii ua maua le penisini o lau taavale, maua le falaoa, maua le matou aisikulimi. Vaai mo mea fa, mea ai faapena a. Ia e faaopoopo mai ai le Atua le lou ola, mea uma i lou olaga a, ia e ke vaai atu ua, ke vaai atu i lau fanau ua popoto uma mai lau fanau ua au i luga i le Universite, ua au i luga, ua maualuluga latou tulaga i le aoga a. Mea faapena e le o o i ina, o la e auala mai le Alii pe a tatou saili, muai saili o ia ma lana amiotonu. Ona faaopoopo mai lea mea uma e manao ai o tatou loto. A, feagai ke manao sou taavale fou, a, man, have faith in God. Have faith, He can do it. He can do it. You know, ke mine a le le matua magogofu ai a ua atoa le lua masina e le i ke le i maua se mapepe a man o tatalo and then I honestly this is the truth o le o le ka sao lava lea o lo o sa ou anapogi ai i le Atua 3 aso sa ou anapogi ai i le Atua you know ke le i anapogi foi lea anapogi lava 1 2 3 aso e le ai le inu anapogi le aso muamua ma le taeao tau le 6 ia o ma le lilo ai o manatu ou te le iloa na mea I just do it by myself e le i aoaiga mai au se isi mea ke anapogi na la ia anapogi and then I got pregnant my first baby. Oh my God. God is good. Aumai le Atua le matamatama. O te seau lelei ua lapoa ma lapotopoto. Se viia le Alii. Ia outou mua'i saili, ia ou mua'i saili foi, ia tatou mua'i saili le Malo o le Atua ma lana amiotonu, ona faaopoopo mai ai lea o mea uma lava e manao ai o tatou loto a, ona faaopoopo atu lea o ia mea uma ia te outou. God bless you all and faamanuia le Atua ia te outou. Ia aoga foi nei upu mo se tasi, ia ai foi se mea sese nei tagata faatauvaa, nei tagata vaivai, malu ʻoe i fale i sou finagalo a. E sese, e poto lava tautai, ae sese lagatu ia ma. Ia le Alii, faamanuia le Atua ia te outou. You guys are beautiful because of God. Amen.